Zaczęło się od kina, które jest kochane w świcie, że rock'n'roll spodobał się angielskiej tej elicie. Tańczyli na parterze, na balkonie, nawet w polu, powyrywali wszystkie krzesła przy tym rock'n'rollu. Ja też tam byłem. Zaczęło się od kina, które jest kochane w świcie, że rock'n'roll spodobał się angielskiej tej elicie. Tańczyli na parterze, na balkonie, nawet w polu, powyrywali wszystkie krzesła przy tym rock'n'rollu. Ja też tam byłam wtedy pośród tej młodzieży kwiatu i też policja mnie zabrała do komisariatu. A ja poczułam nagle, że na całe moje życie zatrułam się tym rock'n'rollem na tym Hammerschmidcie. Lata ptaszek po ulicy zbiera, gdzie może garść pszenicy, a ja sobie stoję w kole i bez przerwy się rock'n'rolle. Hopaj, siupaj, obrót, skok, rock, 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 round the clock. To już taka moja dola, że ja tylko do rock'n'rolla się nadaję wyjątkowo. Z tą inwencją rock'n'rollową tego nie potrafi byle ćpok. Rock, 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 round the clock. Przyjechał do Londynu słynny ten rock'n'rollista, więc poszłam na ten dworzec, bo przywitać oczywista. Na 5000 z górą tych angielskich rock'n'rollek ja jedna byłam za przedstawicielkę wszystkich Polek. Jak tylko na peronie się pojawił ten Bill Haley, zaczęłam krzyczeć Dira, Kiria, Solet i tak dalej. Zgubiłam buty i parasol w entuzjazmie chłopu. Do domu przyszłam boso z plastrem na prostym oku. Hej, hopsa, hopsa, hola, hola, żyć nie mogę bez rock'n'rolla. To ekstada znakomita, lepsza od tańca świętego Wita. Taki jakiś duchowy szok. Rock, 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 round the clock. Ja mnie stoli, ani z roli, tylko z tego co mnie rock'n'rolli. Co mi dużyła w uszy kresę i telepie mną tej i wesę. Raz do przodu, a raz w bok. Rock, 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 round the clock. Ma męża, gryzi piórka, jak to mówią męża mola. Nie znosi żadnych tańców, a specjalnie rock'n'rolla. Dogryza mi jak może i powiada, że dziewczyna tańcząca rock'n'rolla epilepsję przypomina. A ja mu się odgryzam i tłumaczę, że kobieta, jak jest pod pewnym względem dostatecznie niewyżyta, mieć musi prospektę